Dans la rafale au loin, la neige à flots pressés roule sur le désert, ses tourbillons glacés. L'horrible giboulée aveugle, le froid mort. La nuit s'approche aussi, la sombre nuit du nord. Des voyageurs là-bas affrontent la bourrasque. L'ombre les enveloppe et le brouillard les masque. Ils vont toujours traçant leur immortel sillon. Au pôle s'il le faut, planter leur pavillon. Il fallait étouffer les oursons au repère et d'Iberville un fort que rien ne désespère. Avec son compagnon armé jusqu'aux dents, malgré la saison rude et ses grands froids mordants, à travers des milliers d'obstacles fantastiques, avait pris le chemin des régions arctiques pour reprendre à l'anglais ses postes importants. Il fallait prévenir les secours du printemps. Sans un sentier battu, sans guide dans chalon, il franchira les monts, les ravins, les vallons, précipices sous torrents, forêts ou fondrières. Rien ne peut entraver leur course aventurière. Les canots sur l'épaule et les raquettes aux pieds, ces fiers coureurs des bois, ces chasseurs, ces troupiers, semblaient dans le brouillard de ce ciel nébuleux les fantômes errants d'un monde fabuleux. Puis le verglas fangeux que le printemps fait fondre change en marais glacée, la route qui s'effondre. Nul ne recule un jour dans un torrent qui gronde. D'Iberville lui-même est englouti sous l'onde. Il s'échappe mais de braves sont noyés. Plus tard quand le héros rentra dans ses foyers, il avait arraché trois forts à l'Angleterre, conquis toute une zone, et sur mer et sur terre.